Siap-siap tercengang karena ternyata burung kodok Australia atau Tony Frogmouth memiliki kemampuan luar biasa untuk berkamuflase menjadi batang kayu atau ranting pohon dengan cara memejamkan mata dan meruncingkan paruh serta bulu-bulunya agar benar-benar menyatu dengan lingkungan. Sehingga para peneliti sering kesulitan menemukan burung ini di alam liar walaupun ukurannya cukup besar, membuktikan bahwa teknik penyamaran ala ninja juga ternyata eksis di dunia burung secara alami.